Иара убас март 8 рзы имҩаԥысит «Иҭабуп, сан» захьӡыз Хьыбла Мықәба лконцерт. Артистка лҟазара абзиабаҩцәа рзы аныҳәа аҽны ари ҳамҭак иаҩызахеит. Аԥсны жәлар зыбжьи зашәақәеи ибзианы еицырдыруа Хьыбла Мықәԥҳа лконцерт зеиԥш ыҟам хҭысхеит лара лашәақәа ирызҿлымҳау зегьы рзы. Ахәаԥшыҩцәа ирыман алшара Хьыбла лышәаҳәареи лыкәашареи рыла ихеибарҭәаауаз ақәгыларақәа рыхәаԥшра. Артистка лашәақәа реиҳарак аԥсышәа лоуп ишыналыгӡаз, аха иналаршә-ааларшәны аурыс бызшәалагьы илҳәон. Урҭ амузыкатә аԥҵамҭақәа абзиабара, ашәаҳәаҩ лыԥсҭазаараҿы аҭыԥ ҷыда ззалху ауааԥсыра, аԥсадгьыл ахь илымоу абзиабара уҳәа ирызкыз роуп. Март 8 рзы имҩаԥгаз аконцерт «Иҭабуп, сан» ахьӡын. Нас изаанхозма аконцерт аҿы азҿлымҳара ҷыда аҭамкәа Хьыбла Мықәԥҳа лашәа «Сан»? Ахәаԥшыҩцәа акыраамҭа итәаны Хьыбла лашәақәа рзыӡырҩра рцәыуадаҩхеит, даҽакала иаҳҳәозар, Хьыбла лашәақәа идмыртәеит. Урҭ рҭыԥқәа рҟынтә игыланы азал аҿы ашәа лыцырҳәон, икәашон. Аконцерттә программа ахы инаркны аҵыхәанӡа иацдырҳәон Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ, Денис Арухаа асахьаркыратә напхгаҩыс дызмоу Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа рыла ишьақәгылоу аҳәынҭқарратә оркестр. Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аҿы имҩаԥысыз, «Иҭабуп, сан» ҳәа хьӡыс измаз аконцерт аинформациатә цхыраара азыҟанаҵон амобилтә еимадара «Аҟәафон». Абар кыр шықәса аилазаара «Аҟәафон» ацхыраара лынаҭоит зегь бзиа еицаҳбо ашәаҳәаҩ Хьыбла Мықәԥҳа. 10 шықәса рыҩныҵҟа аилазаара «Аҟәафони» Хьыблеи имҩаԥаҳгахьеит еиуеиԥшым аинтерес злоу амузыкалтә проектқәа. Иахьа азыӡырҩцәа ирымоуп алшара ираҳарц зегьы еицырдыруа Хьыбла лашәақәа. Март 8 амшоуп, «Аҟәафон» ахьӡала ирыдаҳныҳәаларц ҳҭахуп ҳаҳәшьцәа, ҳанацәа, жәларбжьаратәи аҳәса рымшныҳәа ирзеиӷьаҳшьарц ҳҭахуп агәабзиара, агәамч, аҭынчра. Хьыбла Мықәԥҳа лконцерт ахыркәшамҭахь ианнеи, анапеинҟьабжьқәа еихзыӷьуамызт, ахәаԥшыҩцәа аҳәон артистка еиҭа ашәақәа налыгӡарц, убас уи аамышьҭахь даҽа ҩашәак налыгӡеит. Азал аҟынтәи идәылҵуаз ргәалаҟазаара зеиԥшраз ҳзеиҭарҳәеит. Аҳәса рымш март 8 рзыҳәан Хьыбла Мықәԥҳа даара агәахәара дула, иашаҵәҟьаны агәырӷьара ҳзаалгеит. Абри лара бзиа дзызбо лыбжьы мацараз акәӡам, дахьаԥсуа азыҳәан, гәыла-ԥсылагьы аԥсшәа естрада абри ԥсышәала абас иацналгеит Виолетта Маанԥҳа лышьҭахь, Лиуда Гәымԥҳа лышьҭахь, абас дҩаҵхаханы, ашарԥыеҵә еиԥш абас дҩаҵхаханы, анасыԥ лзеиӷьасшьоит, ақәҿиарақәа лзеиӷьасшьоит, иҭабуп ҳәа ласҳәоит, еиҳараӡак анацәа ирзылкыз ашәа, лан илзылкит, аха ҳарҭ зегьы ҳара иҳадаҳкылеит гәахәарыла, ҽаанбзиала днеиаат, агәырӷьара, алашара есымша аԥсуа аҳәсақәа ирымазаат. Невероятные эмоции от концерта, очень понравилось, очень весёлая энергетика, спасибо организаторам. Сара даараӡа исгәаԥхеит, шәак анылҳәозгьы сылаӷырӡ сышьҭит. Хьыбла Мықәба ирацәаӡаны лашәақәа аҩны саныҟоу исҳәоит, аха даараӡа бзиа избо Аԥсынра иазку ашәа. Шикарно. Молодец. Дай Бог ей здоровья и голос, чтобы нас всегда радовал. Долгие лета. Аконцерт аамышьҭахь ашәаҳәаҩ лгәалаҟазаара зеиԥшраз еилаҳкаарц ҳаннеи, Хьыбла иазгәалҭеит лемоциақәа шырацәоу. Аконцерт уажәоуп ианынҵәа, убри аҟынтә макьана асценаҿы иҟаз аемоциақәа макьана ара иҟоуп. Ас еиԥш иҟоу аконцертқәа гәахәароуп сара сзынгьы, иара ахәаԥшцәа рзынгьы, сгәы иаанагоит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ацхыраара ҳазҭаз зегьы, раԥхьаӡа иргыланы акультура аминистрра лымкаала Ельвира Анатоли-иԥҳа Арсалиа, Аҟәа ақалақь ахада Кан Валериан-иԥа Кәарҷиа, иара убас аҿареи аспорти рызҵаарақәа рзы ахеилак, амобилтә еимадара Аҟәафон, Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа рыла ишьақәгылоу аоркестр, аурыс драматә театр аусзуҩцәа зегьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ари атеатр шыҟаз аԥхаразы. Азал аҟынтәи идәылҵуаз, ццакы-ццакуа Хьыбла Мықәба афотосахьа лыцҭыхра рҽазыршәон. Амра Зарандиаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.